Terima kasih Dr. Masri telah memberikan. Saya pula memberikan taklid sikit pada apa yang Abang bangkitkan tadi. Dan ketika beliau mengulas, saya cukup terpegun sebenarnya. Mungkin waktu dahulu saya tidak silap saya ulama muda disebutkan di buku ini oleh UMNO, pimpinan UMNO sebagai mirip Taliban. Itu gitu. Saya terkejut. Saya kata sian ulama muda. UMNO pun dituduh juga. Malam ini saya hampir setuju dengan pimpinan UMNO. Saya buat dengan pemikiran Islam. Kemajuan nak menang dalam debat, nak menang dalam forum, saya tak biar kami dimenangkan. Tetapi yang paling saya khawatiri, saya bukan orang pendidikan agama. Saya kan Dr. Farouk lebih kuasa pendidikan sekular. Tapi akhirnya itu lebay. Ustaz tak boleh. Namun saya punya disiplin ilmu lahir daripada madrasah gerakan Islam, lahir daripada madrasah tarbiyah hardiah yang mendidik jiwa-jiwa manusia seperti kami yang bukan orang agama memahami tasawuf Islam, berlandaskan akidah yang salimah, yang sejahtera, ibadah yang sahihah, yang betul, dan syariat yang pada akhirnya merupakan yang dikolongkan menjadi jurisprudensi dan adat undang-undang. Lalu pemikiran itu cukup tertib. Ya, dalam kita menggarap isu permasalahan hidup, kita kena bezakan. Dalam hal-hal sifatnya ibadah, semuanya halal, kecuali yang diharamkan dan yang disyariatkan oleh Allah melalui syariat yang diturunkan kepada Rasulullah SAW dalam perkara-perkara ibadah. Namun dalam perkara-perkara yang disebutkan sebagai dalam perkara-perkara yang sifatnya ya di luar ibadah, ya segalanya yang ianya pada sifatnya ulama-ulama merumuskan dalam satu kawaid fiqhiyah atau dalam satu kawaid usul fiqh yang dikatakan al-aslu fil asya' ibahatun. Asal pada segala perkara yang di luar perkara ibadat hukumnya harus mubah, diizinkan. Nah, kalau malam ini saya mendengar daripada pemujaan seorang yang bakal menjadi ulama besar kamu, hari ini masih lagi muda, saya khawatir dalam kesempitan pemikiran itu yang mudah-mudah mengharamkan. Ketika mana kalau kita kembali kepada pemikiran Islam yang begitu luas, atas syariat itu luas, kayak gitu mesti. Syariat itu sifatnya idza dhaqa ittasa wa idza ittasa dhaqa. Ketika perkara itu sempit, Allah Ta'ala buka. Datangnya perkara darurat. Ini disebutkan ad-darurat bihul mahzurat. Ad-darurat qadar qadariha yang disyaratkan tadi. Tetapi bila perkara itu terlalu luas, lalu longgar, disebutkan sikit. Itu pada syariatnya sifatnya muruna, cukup fleksibel. Ini yang membawa Islam itu adalah Islam dan syariat yang mampu menangani apa jua peredaran zaman dan makanan sampai hatta yaumul qiyamah. Karena ini syariat yang terakhir. Tetapi kalau kita muda-muda haram halal ini taliban. Jangan mudah-mudahan begitu. Rasulullah SAW pun ditegur di muhasabah ataupun di muhakabah oleh Allah Subhanahu wa taala dalam perkara-perkara yang begini. Ya ayyuhan nabi idza lima tarifu wa Allahu lak la tadhi mardata azwajik. Sudah saya tidak punya. Lalu saudara-saudara sekalian, saya cukup khawatir dalam perkara yang sifatnya itu adalah perkara-perkara yang bukan dini tetapi sifatnya apa tadi? Duniawi. Sifatnya dan disebutkan oleh Syekh Rashid Darusi sebagai dalam ruang lingkup ar-faraz. Dalam hadis Rasulullah, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Dalam sifatnya perkara-perkara yang dalam hal urusan ijtihadiyah, umurul ijtihadiyah itu mau diharamkan semuanya, saya khawatir. Saya cukup khawatir. Karena saya membaca kepada ulama-ulama besar yang sifatnya pun kontemporer, seperti dalam kitab Min Fiqh Daulah. Ya,
daripada kita Yusuf Qaradawi menerangkan perkara itu dengan cukup jelas. Tapi kalau mau diistimbat, kalau mau dikiaskan dengan darurat dalam hutan hanya ada babi, saya pun susah juga kalau nak makan babi. Karena tidak begitu diistidlalkan, nak berdalil itu jangan mudah-mudah begitu. Ya, terus kepada darurat. Kenapa begitu? Ya, di sini letaknya silap faham. Apabila kita tidak memahami bahawa kita sebenarnya mendekati isu-isu ini bukan dalam bentuknya dakwah semata. Kami daripada Parti Islam Malaysia PAS melihat gelanggang itu bukan hanya berdakwah, tetapi dalam berdakwah kita ada perhitungan siasat. Dalam kita bersiasat ada perhitungan dakwah. Gelanggang yang dipilih kita ini cukup mencabar. Karena itu perlu kepada ilmu. Man arada dunia fa'alaihi bil ilm wa man arada akhirah fa'alaihi bil ilm wa man arada ma'an fa'alaihi bil ilm. Bukan saya kata saya punya ilmu, tetapi kita perlu continuous learning. This is the learning process. Jangan mudah-mudah mengambil pendekatan hukum. Ini masalah kita terlalu legalistik, tidak melihat kepada maqasid, tidak melihat kepada apa dia sebenar-benarnya, the wisdom behind the supreme purpose of syariah dan undang-undang. Oleh kerana itu mustahak untuk kita pahami dalam konteks ini. Sebab itu ulama-ulama kontemporari seperti Bapak Ali, Taufiq Wa'i dalam bukunya yang bicarakan tentang al-fasl bainal sultan, separation of power di antara qadaiyah, syariah dan tanfiziyah, executive, judiciary dan juga legislative. Cukup jelas. Maka perkara itu ada nas dalam Al-Quran yang antara lain menyebutkan walau la da'ullahi nasba'atuhu bibaq la tasadatil arqam. Dan seandainya Allah tidak menyemak dan mengimbangi kezaliman, ya, kebobrokan, pembaziran, rasuah, salah guna kuasa, ketirisan, kebocoran, apa lagi? Kelompok manusia dengan satu kelompok yang lain, la fasadatil ardh, seluruh muka bumi ini akan musnah, negara dan negeri ini akan musnah, seluruh alam ini akan musnah kalau di sana tidak ada seimbang yang merupakan the cardinal principle of democracy, the check and balance. Allah. Masakan kita mudah-mudah mentahlim ataupun mengharamkan perkara yang kita kurang faham. Dari sudut falsafah itu satu hal yang lain. Dari sudut falsafah itu satu hal yang lain. Tetapi dari sudut amalan yang dikatakan al-farah itu, dalam space, ya, dalam konteks urus takbir tata kelola, dikatakan oleh seorang alim. Ketika itu Syekh Qutb rahimahullah belum bersama dengan gerakan Ikhwan Muslimin. Dia menziarahi negara barat. Dan dia katakan, aku jumpa Islam di sana, tetapi aku tidak nampak orang Muslim. Aku kembali ke negaraku, aku melihat ramai manusia Muslim, aku tidak jumpa Islam. Muhammad Abdul lagi. Lalu di sini yang menjadi penting adalah natijah, yang menjadi penting adalah essence, al-ibrahnya. Tuan, saya sangat khawatir, amat khawatir kalau cara berpikir kita ini, ya, tidak kita cerakinkan dalam pemikiran tasawuf Islam yang punya tertibnya, worldview-nya jelas, ya, pemikirannya itu, kerangka pemikiran itu jelas. Mudah-mudah kita terperangkap dalam mengharapkan apa yang sewajarnya menjadi pentas untuk kita mengambil istifadah, mengambil manfaat, untuk pada akhirnya kita tampilkan Islam supaya ia punya upayaan pada akhirnya menaungi liyuzhirahu ala dini. Bukan mudah. Sebab itu the challenge of political Islam right now sudah sekian adalah lebih mencabarkan. Sebab itu kita memerlukan ilmu, kita memerlukan memahami fiqhul nusus, fiqhul waqi' dan fiqhul tafsir. Itu untuk siaran saya yang lain, wacana yang lain.